Moni nonse ndabweranso ene bambwali. Lero mutu wathu ndi kukonda au osakondedwa. Verse la toloweza ndi 1 Petro 2 verse yake 17. Chitirani ulemu anthu onse, kondani abale, opani Mulungu, chitirani mfumu ulemu. Lero tiphunzira kuti Mulungu akufuna kuti ndizikonda omwe amasalidwa. Rafaeli ndi banja lake atasamukira ku dera lina, anachita chilendo kwambiri. Anasungulumwa ku sukulu yatsopano. Kenako tsiku lina ophunzira wina adabwera kwa iye muholo nati, "Wawa, ndine Kalini, ndimangokuona koma sindimakudziwa bwinobwino. Nthawi ya lanchi ubwera tisadya limodzi ndi azinzanga." Padali munthu wina amene ankakonda anthu amene ankasalidwa. Uyo ndiye Yesu, adali bwenzi la aliyense. Kuphwando la chakudya cha madzulo ku nyumba ya Simoni ndi komwe anthu adali. Simoni anali mmodzi mwa olamulira Ayuda, ndipo Yesu anali atamuchiritsa ku khate lake. Pofuna kusonyeza kuthokoza kwake, Simoni adakonzera Yesu phwando lalikulu. Aliyense adapita ku phwandoko. Mariya anali komweko. Iye anali munthu amene anthu ankakamba zaye koma sankamuyankhula. Aliyense ankadziwa kuti ndi ochimwa. Aliyense ankadziwanso kuti Yesu adamutulutsa ziwanda 7 kuchokera mwa iye. Mwina sanayitandidwenso ku phwandoko, koma popeza ankatsatira Yesu kulikonse, palibe amene adamuletsa. Iwo amangofuna kuti bola iye akhale chete. Mariya amadziwa zambiri yake. Amadziwa kuti samawerengedwa mu gulu la anthu abwino, koma anafuna kuonesa kuthokoza kwake kwa Yesu. Iye anatenga nsupe ya alabastelo ya mafuta onunkhira bwino. Popanda omuona, iye adathira mafuta awo pamutu ndi pamapazi a Yesu. Misonzi yake achikondi ndi kuthokoza idatsikira mu mafuta. Mwakachetechete adagwada pansi ndi kupukuta mapazi a Yesu ndi tsitsi lake lalitali. Mwina palibe amene adakazindikira pakapanda kununkhirako. Kununkhira kunanunkhira ndi kufalikira mwachangu m'chipinda chonse. Ndipo anthu anayamba kuyankhula, "Mafuta amene ndodula." Iwo adanong'onezana, "Mtengo wake ndi malipiro a munthu omwe amalandira chaka chonse. Akadagulitsa ndalamazo akadapereka kwa anthu osauka. Apa angononga basi." Simoni anali lingaliro losiyana. Zikadakhala kuti Yesu analidi mneneri, sakadalola kuti mzimayi ameneyo amukhoze. Ndi wochimwa kwambiri. Mariya anagwidwa ndipo adachita manyazi. Yesu ankadziwa zomwe Simoni amaganiza. Ankadziwanso mmene Mariya amamvera. "Mulekeni iye," anawuza amanong'ono awo, "pakuti osauka muli nawo pamodzi ndinu nthawi zonse, koma simuli ndi ine nthawi zonse. Wandichitira chinthu chabwino kwambiri." Ndipo Yesu adatembenukira kwa Simoni. Amuna awiri anali ndi ngongole kwa kubwerekesa ndalama. Munthu mmodzi adangongola ndalama zokwana 500, winayo anangongola zokwana 50. Wobwerekesa ndalama uja adadziwa kuti palibe munthu yemwe angakwanise kubweza ngongole yakeyo, ndipo adawakhululukira ngongole zawo. Mukuganiza kuti ndi uti wa iwo azaposa kukonda? Ndi kuganiza kuti amene anali ngongole yayikuluyo, adatelo Simoni. "Wanena zoona," adatelo Yesu. "Pamene ndinalowa m'nyumba yako, sunandisambise mapazi anga. Iwe sunathire mafuta pamutu panga. Sunandipasenso mpsopsyono wa mtendere." Koma mayiyo adachita zonsezo komanso zina zambiri. Wakhululukidwa kwambiri ndipo amandikonda kwambiri. Yesu adalemekeza Mariya, munthu amene sadalolemekezedwa mwa anthu onse omwe adali paphwandopo. Anayamikiranso zomwe adachita kuposa za Simoni. Munthu omaliza yemwe aliyense adamuganizira adakhala chitsanzo chabwino. Ulemu otero udadabwisa Mariya. Adazolowera kusakondedwa ndi kusalidwa, koma tsopano anali kuyamikiridwa. Tonsefe timadziwa anthu onga Mariya, anthu omwe sawerengedwa penanso kunyozedwa. Yesu adaonesera chifundo kwa Mariya. Adampangisa kuzimva kuti ndofunikira komanso oyenera kulemekezedwa.
Yesu akufuna kuwerengera aliyense banja lake monga mmene adawerengeranso Mariya, ndipo amafuna kuti ifenso tizichitira wina ndi mnzake momwe amachitira nafe.